Bankada CNRT sofre iha polítika uma laran, koligasaun Aliansa Mudansa ba Progresu durante impase polítika. Tanba Estadu la iha kapasidade atu rezolve. Deklarasaun ne'e hato'o husi xefe bankada CNRT Duarte Nunes, iha deklarasaun ikus ba debate jeneralidade ba loron datoluk iha Parlamentu Nasionál sesta liubá. Haree ba kotuk situasaun ne'ebé hahú husi governu inisia mandatu, situasaun ne'ebé oitavu governu hasoru wainhira hakat ba ukun ho ain karuk, tanba ain loos hela tiha iha Palásiu Prezidente, situasaun ne'e mak lori impase to'o oras ne'e. Nia hateten, buat barak la'o durante tinan rua, bankada CNRT preokupa tebes, tanba programa oitavu governu ho objetivu atu kumpre tinan 2011 to'o tinan 2030, maibé hasoru dezafiu boot wainhira governu la konsistente. Nune'e mós iha deklarasaun ikus hafoin atu tama ba votasaun, deputadu PUDD António Benevides deklara, nia la halo retóriku polítika, tanba deputadu sira barak ko'alia ona. Entretantu, hafoin votasaun, haree rezultadu Orsamentu Jerál Estadu tinan 2020 la pasa, deputadu bankada Fretilin Antoninho Bianco dehan, Fretilin hanoin katak sólidu iha MP, maibé sira fiar situasaun ne'e bele fanun líder istóriku sira atu hakbesik ba malu. Iha parte seluk, bankada KHUNTO iha Parlamentu Nasionál arrepende tanba envolve iha koligasaun AMP, ikus la unidade no la fó a favór ba Orsamentu Jerál Estadu tinan 2020. Liafuan arrepende ne'e hato'o husi deputada bankada KHUNTO Olinda Guterres, hafoin proposta Orsamentu Jerál la pasa iha jeneralidade. Nia hateten, ba oin nia partidu dúvida boot atu hamutuk iha koligasaun ne'ebé hanesan, tanba iha kampaña promete buat oioin ba povu, ikus tanba interese partidu halo buat runguranga. Ekipa reportajen STL News.